Ano kayo dyan mga friends? So, meron kaming kulon dito na pampatulog ng tuta. Pag nisprehan ko siya nito, mabilis siyang matulog. Ganyan. Up, up. Ano yun? Oh my God. What is that? Huwag malikot. Ang bangunan ni Gamay. Ang bangunan ni Gamay. Biya, mayin natin. Bango-bango na ni Gamay. Ayan. Pag nisprehan na siya niyan, no? Tulog na yan siya. Kantahan na natin. Tulog na, bebe. Your mama sunshine, my only sunshine. You make me happy. What's all the gray? You never know, dear, how much I love you. Gusto niya? Ang bango na. Ang bango-bango na talaga. Ang bango-bango na talaga ni Gamay. Ang bango-bango na ni Gamay na yan. Mag-isip ka na. Tulog na ikaw. Close your eyes. Open later. You are my sunshine. My only sunshine. Lumaki na siya, no? Lumaki na si Gamay, mga friends. Ayan na si Gamay. You make me happy when stars are gray. Pikit-pikit na yung mata. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Ito baby namin. Kikita mo ako? Ha? Gamay? Pabuta-buta rin siguro ka, oy. Pabuta-buta rin ikaw gamatoy. Ay, sige, salog na. My sunshine, my only sunshine. You make me happy when stars are gray. You never know, dear, how much I love you. Yun lang si Gamay, ang update ni Gamay. Para na rin siyang si Maru. Malaki na si Gamay, oh. Yan na po si Gamatoy. Yan na siya, my friend. Aray. Aray naman yan. Aray naman yan si Gamatoy niya. My only sunshine. Make me happy. Thank you for watching.